Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Para alim ulama, wabil khusus salèrana sè molja Kiai Haji Ali Rifki, pangasuh Pondok Pesantren Lenteng Sumenep, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, beserta seluruh para alim ulama, para guru, wabil khusus sè ampon hadir dâ' tempat ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-settongnga asmana, namong ta' ngorangè rasa ta'zim sareng hormat dâ' ka sadhâjâna ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ jhughâ hormati tor ta'zimi aparat pemerintah, khusussèpon Kepala Desa Tampojung Tengah beserta perangkat-perangkatèpon sè bhâdhân kaulâ hormati, Bapak, Ibu undangan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ cintai, wabil khusus Bapak Sohibil Hajah, Sohibus Surur, Sohibud Da'wah neng è arè samangkèn, salèrana sè molja Tarètan Jumadi, sakeluarga sè bhâdhân kaulâ cintai. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ neng è pagi arè mangkèn panèka bisa apol-kompol neng è tempat ka'dinto dalam rangka salameddhân pangantan walimatul urus salèrana sè molja Tarètan Girindia, èngghi, Ririndia Albani ini, serta Muhammad Suryadi sè ampon ghâmbhârrâ panèka èpajhâng neng è budiyân panèka. Mandhâr moghâ kedua mempelai panèka dhâddhiyâ jhudhuwân sè ngaollè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma amin. Sakinah panèka Madhurâna ketenangan atè. Gitu. Biyasana manabi orèng ta' abhâlâ panèka atèna ajur-kalojur ka man-kamman. Ampon. Engko' rèya abinè ghi' dimma? Sanèka. Entar ka Jhâbâ, tatemmo bân rèng binè' sè bâkal nyalèra, abinèya. Entar ka Mekkasân, tatemmo bân alès sè aghâ' napa, sè aghâ' bulân tangghâl 3 panèka, aghâ' èghârâbâ sè kènto. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Entar ka pasar, bâs-ngabâs sanèka. Dhâddhi atè panèka galojor. Ajhâr, ajhâr galojor. Ka man-kamman. Sehingga ta' andi' rasa ketenangan. Bân biyasana ta' pernah neng è compo'na panèka. Mon orèng ghâjâng nèka biyasana ta', èngghi napa èngghi? Èngghi ta' pernah. Alhamdulillah, saamponna orèng panèka akaluwarga, Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè sakinah atèna, rassa tennang atèna, sadar atèna, kalabân sabâb akaluwarga. Bahkan seakan-akan manabi nyar-anyaran, Pak, ghi, seakan-akan dunia ka'dinto milik berdua. Èngghi napa èngghi? Seakan-akan tadâ' orèng sè senneng kecuali abâ' rassana. Èngghi napa èngghi? Semoga kedua mempelai panèka mendapat sakinah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Lagi mawaddah. Mawaddah, rasa saling mencintai kedua mempelai. Sè lakè' mencintai sè binè', sè binè' mencintai sè lakè'. Atè panèka sè cinta. Saèngghâ neng-enneng è mata panèka rassa ta' èlang. Karana rassa ta' èlang, bilâ ampon bâdâ è lowar, sè lakè' bâdâ è lowar, kabhuru palèman, kerrong ka binè'. Sè binè' kerrong ka sè lakè'. Nèka nyamana mawaddah. Tako' panjhennengngan ta' onèng, bânnya' neng-enneng è, napa, neng-enneng è tan-pangantan. Mandhâr moghâ dhâddhiyâ pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah. Sakinah rèya apa, kana'? Mawaddah rèya apa, kana'? Lah, rasa cinta, rasa kasih sayang, rasa bâr-ombârân. Saèngghâ manabi ajhâlânan, songko'en sè lakè' panèka, èngghi, songko'en sè lakè' panèka sè cèlo' bâuna ghâruwa, Pak. Cèlo' ta' cèlo' bâuna songko'? Cèlo'. Bilâ sè lakè' panèka ajhâlânan tello arè ta' dâteng, sè lakè' napa sè binè' panèka ngala' songko'en, Pak. Sè cèlo' panèka èsèyong. Èngghi napa èngghi? Sapanèka jhughân rèng lakè'. Ènèka rèng binè' panèka ajhâlânan mon pon la ngollè mawaddah, rasa cinta atèna dâ' ka orèng binè' panèka, dâ' ka binè' panèka. Èkala' rambingnga panèka èsèyong. Dhâri sakèng mawaddah, mandhâr moghâ mawaddah panèka anapa, èpasampè'a sampè' dhing matè. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Biyasana mawaddah panèka èparèngaghi ghi' masa modâ. Ghi' akadhi dhu-ngodhu. Panèka mawaddah. Biyasana dhing pon mawaddah panèka bidhâ napa? Biyasana dhing pon rèng seppo napa pon bâk seppo, bâk towa, bâk towa, bâk towa panèka mawaddah sedikit demi sedikit panèka èlang. Èlang, Pak. Saèngghâ manabi dhikadhi dhân kaulâ, nè'-binè' panèka tèdhung neng-enneng è roma, sè lakè' panèka tèdhung neng è kobhung. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sobu ampon para' tadâ' ghânto, Po. Sè lakè' sè binè' tèdhung neng-enneng è dâpor, sè lakè' tèdhung neng-enneng è amper. Coba la tanya'aghi ka sè wa-towa panèka. Èngghi napa èngghi? Dila apolong arassa sella'. Bahkan amper panèka ghi' korang jhâu, ngallè ka kobhung lakè'. Tapè, jhâ' sakejjhâ' pon la ngonjhâng kèyaè. Parlo napè, Di? Mangkèn kan tangghâl 14, Kèyaè. Napè? Terro nyalèbâna kandhungan. Sapana? Èngghi sè dhi' kaulâ dhibi', Bâ. Mantor sè ghi' bhuru pakabin. Bhunten, Kèyaè, sè dhi' kaulâ dhibi', Kèyaè. Sè jhât lakar sè lakè' tèdhung neng-enneng è kobhung, sè binè' tèdhung neng-enneng è bâjâ apana sè nyapo' ca'na kaulâ? Èngghi. Abo, tengnga-tengnga malem, parappa'na cellep, lep, cellep. Entar jhâ' mongghu. Panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi napa èngghi? Itu. Itu nyamana mawaddah. Tapè bilâ ampon towa, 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 sobung mawaddah, karè rahmah. Karè kasih sayang. Nèser. Sè lakè' sakè'. Nèser sè binè' aladhinè. Sè binè' sakè', nèser sè lakè' aladhinè. Jhâ' la salaè mon rèng binè', Pa'. Sanajjhân pon towa, napa bâdâ rahmah, bâdâ kasih sayang. Panèka barokana, napa? Barokana perkawinan. Jadi, kedua mempelai panèka, bahkan bânnè namong kedua mempelai, akadhi kaulâ bân ajunan sadhâjâ, panèka mandhâr moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpatepteppa ngaollè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Ngaollè keturunan shalihina wassalihat. Karana tojjhuwân utama kaulâ bân ajunan sadhâjâ akaluwarga panèka bânnè alayanè napso, bhunten. Tapè partama, itba'ur rasul, ngèrèng lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu sunnati, sunnat, nikah rèya tang lalampan. Perkawinan rèya lalampan. Lalampanna Rasulullah, lalampanna Kanjeng Nabi. Karana perkawinan panèka lalampanna Rasulullah, bân èkasennengngè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah panèka senneng dâ' ka perkawinan panèka. Maka sadhâjâ pangorbanan sè bâdâ neng è perkawinan panèka, akadhi samangkèn panèka, panèka sadhâjâna tercatat ibâdâ ka Allah. Pastè, karana pon tercatat ibâdâ ka Allah, masthè èparèngè ghântè. Masthè èparèngè ghântè. Sadhâjâ biaya sè bâdâ neng è perkawinan panèka, sadhâjâna panèka tercatat ibâdâ ka Allah bân tercatat sadhâka. Karana tercatat sadhâka, sobung sadhâka panèka ta' èghântè'è bi' Allah. Mangkana tadâ' carètana orèng panèka bingkrat. Mon kèng karana èghâbây biayana perkawinan. Èngghi napa èngghi? Coba mè' mèreng, kenapa mè' mèreng sampèyan? Anu ro bingkrat kèna apa? Karana lako aghâbây mantan ana'na bânnya'. Jhâ' rèng 11 bighi'. Misal la. Lako aghâbây parlo ro bingkrat. Bhunten ta' ghâ' bingkrat. Napa? Bi' Allah èghântè. Bahkan bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka èpakon, "Aulim bila walau bisyatin." Aghâbâyâ onjhângan, bâ. Aulim panèka mon ca'na rèng ka'ènto èngghi panèka aghâbâyâ olemman, bâ. Olemman. Onèng ka olemman. Onjhângan akadhi mangkèn panèka nyamana olemman. Mon ca'na rèng Dempo panèka sè koca' olemman sè ngangghuy roko', Pa'. Anu ro kèna ngolemin. Aulim panèka olem, ngangghuy roko' onjhângan. Ding palèma na' Salim pèssè ka sè tamoy panèka dâ' ka tuan rumah. Kassa' èkoca'aghi olemman. Mon sè nyambi bânji, marè adhâ'ârâ pas palèman, bânnè olemman kassa'. Onjhângan. Dhu, ma' la nemmo bâcaan kaulâ. Padahal sadhâjâna panèka olem, aulim aghâbâyâ olemman bâ'ân onjhângan dhibi'in, walau bisyatin sanajjhân biayana karo ghun ngabi' embi' sèttong. Mungkin nèka ngabi' bânnè karo ghun embi' sèttong panèka. Sapè sèttong panèka sè sambelli ta' èngghi. Kaulâ ghellâ' buru adhâ'âr. Napa ngakan bân kèyaè panèka ngakan lang-tolang bân satè bân cem-samacem. Panèka. Insyaallah èghântè'è bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lebbi bânnya' bân sè lebbi, amin, Allahumma amin. Nèka berkatta pernikahan. Pernikahan panèka, Pak, bi' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka rèng seppona panèka èpakon, bilâ pon ana' panèka pon la anjing dâpa' dâ' ka bâktona, èpakon nyarèyaghi lancèng. Bilâ ampon andi' sango, artèna andi' èlmo. Ampon èlmo aghâmana bâdâ, èlmo sosialna panèka bâdâ. Dhuli pakabin nyerraghi rèng binè'. Sè ka'dinto. Jhâ' sampè' towa. Ma'lè paju la. Ma'lè paju la. Bânnè lakè, Pa'. Ma'lè paju binè. Paju larang. Sè ka'dinto. Paju larang. Rèng lakè' panèka mon ghi' ngodâ, larang. Bilâ pon towa, modâ. Èbelliyâ modâ, èjhuwâllâ modâ, tadâ' rèng mellè. Iyâ. Mon kan jhâtè, Pa'. Mon jhân towa, jhân larang. Mon ngodâ, mon orèng towa, jhân modâ. Dhâddhi ghi' masa modâ, omor 22, omor 24, panèka rang-larang apa nèka? Rang-larang, ah. Panèka. Dhâddhi jhuwâl larang. Jhuwâl larang. Dâ' remma kèyaè dân kaulâ ta' mangghi lako, misalla. Pa', ghellâ' towan roma adhâbu. Dhâbuna towan roma ghellâ' sè makèlèn, èngghi panèka èpakon abinè, dâ' ka rèng binè', "Tazawwaju bin nisa'," abinèya bâ'na dâ' ka orèng binè', "fa innahunna ya'tina bil mal," rèng binè' rèya bisa madâteng arta, bisa madâteng dhunnya, bisa madâteng rizki. Bânnya' sakalè panèka ghi' masa bujang panèka ta' andi' kasab, tapè bilâ pon akaluwarga, pas andi' kasab. Dhâddhi jhâ' ngantos lako, jhâ' ngantos rajâna rizki ta' osa. Iyakunu fuqara'a, lamon rèng binè' jârèya fakir, lamon kaom lakè'an jârèya fakir. Yughnihimullahu min fadlih. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasoghi min fadlihi, karana fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Congo', sampèyan, kaulâ bân sampèyan, sadhâjâ panèka rogon sampèyan, kaulâ bân sampèyan sadhâjâ panèka para rabu. Mon ghi' ta' abinè, mon ghi' ta' akaluwarga, ghi' ta' andi' ana', panèka mèskèn. Tapè alhamdulillah, saamponna akaluwarga, meddhâl pèkkèran, apa entara ka Malaysia, apa entara ka Jakarta, apa entara ka Bali, entara ka Jumadi, jhâ' mongkowana. Tèngghi, meddhâl pèkkèran, mangkat, alhamdulillah, berhasil. 95% orèng Tampojung panèka sè soghi, sè andi' binè, sanajjhân kalabân sambi usaha. Ghi' ta' ollè mon ta' usaha, Pa'. Dâ' rizki ta' dâ' macan rizki Allah, rizki rèya mon cè' lakar ko' sè soghi, ko' pagghun ghân soghi, la neng-enneng ta' bisa, Pa'. Coba la sampèyan misalla andi' salebbâr pas sabâna neng è bâbâna kasorra, la can Pangèran. Èjhâi' ta' èjhâi' dâ' remma can Pangèran la neng-enneng adu'a, "Ya Allah, ya Rabb," nga'-tengnga malem, "calana dhân kaulâ, lebbâr dhân kaulâ, ya Rabb, sè bâdâ neng è bâbâna kasor aonyo'na jhâi'aghi, ya Rabb." Ta' ambu sakalè bân malem 3 taon, dhing pon ollè 3 taon ècongngo' bâbâna kasor, ajhâi' napa jhân sara? Èkakan jhân sara. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, makè pon Allah aparèng rejhekkè, usaha, adu'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usaha pamaksimal, sè atanè, sè adhâghâng, sè marantau, lanjutkan, ta' ponapa. Ka'dinto ridho'na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matèna dâlem pamarantauan, karana napa? Karana sampèyan nyarè kasab sè èghâbây sangona akhèrat. Maso' amin, Allahumma amin. Bâdâ orèng sè matè Malaysia ka'dinto ghi. Bânnya'. Ta' ponapa matè ka'amma'a bhâi, kor poko' abâ' nyarè kasab karana èghâbây sangona akhèrat, teptep maso' sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu hadirin sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, èngghi nyarè rèng binè' panèka Lè-pèlè, Pa'. Jhâ' korpa bân-sarombân abinè. Sanèka. Jhâ' bân-sarombân abinè sampèyan, rèng binè, rèng lakè' panèka jhâ' bân-sarombân abinè nyamèlè. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makon. Sè partama, èngghi panèka rèng binè èpakon pèlè karana li jamaliha, karana raddhinna. Nyarè binè sè èsak. Èngghi. Sè èsak. Tapè makè raddhin mon ta' èkacintaè, ta' èsak. Sè èkoca'aghi raddhin panèka, èngghi panèka orèng binè sè èkacintaè. Bukan raddhin yang membawa cinta, tapi cinta, na'-kana' ngodâ nèka. Tapi cinta yang membawa raddhin. Panèka. Dhâddhi nyarè rèng binè sè raddhin sè èsak, Pa'. Napa polana èangghuy saomorra? Èangghuy dhunnya sampè' akhèrat. Bânnè pas tello arè ètellak kabhunten. Satengnga bulân ètellak kabhunten, satengnga taon ètellak kabhunten, rèng binè ngandung bilâ pon la ta' lebur abâsna. Lagi. Bâdâ rèng binè, rèng ngandung lebur abâs. Ta' lè. Èngghi napa èngghi? Orèngnga koros, tabu'un ka adâ', buri'in ka budi. Lebur napa enten? Ta' lè. Tapè jhâ' dinah kassa', Pa'. Jhâ' dinah kassa'. Kassa' ghu'-lagghu' dhing pon lahir raddhin polè kassa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Di pertama li jamaliha, karena raddhin. Raddhin. Èngghi jhâ' pas napa cè' raddhin, cè' raddhinna sèmbang-sèmbang bi' abâ' panèka. Tèngghi. Tèngghi. Mon cè' raddhinna salanjhângnga èabâs orèng, salanjhângnga èabâs orèng. Tèngghi. Polana sampèyan bânnè kèyaè, Pa'. Ghi' entar ka pasar, èngghi napa èngghi? Entar ka onjhângan, entar alabât, tèngghi. Entar ka onjhângan, mon bâdâ jhung-onjhungan, bânnya' orèng binè' nèka entar ka onjhângan nèka. Balako èabâs bhâi bân orèng, dhâri raddhinna ana', dhâri raddhinna binèna. Akhèrra ghelissa, kan? Ghelissa ta' ghelissa? Tang binè lako èabâs orèng jhâ' mongghu. Sapa ma' èpakalowar? Tèngghi. Pasèra sè sala, ma' pas èpakalowar? Bân sapa? Ma' pas abinè sè cè' raddhinna? Èngghi jhubâ'-jhubâ'. Tako' dâlâ rèng ngabâs sakalè tèngghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ampon la aghâbây pasangan, Pa'. Lakè' binè', mesthè orèng lakè' panèka andi' jhudhuwân. Kor poko' andi' mènat, andi' hajhât, jhâ' mongghi mon ta' andi' hajhât bâdâ remma. Èngghi. Pas mesthè rèng binè' panèka andi' jhudhuwân. Ampon la berpasang-pasangan panèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Li jamaliha, karana raddhin. Raddhinna. Pas sè nomer duwâ', wa karana li nasliha, karana katurunanna. Nyarè katurunan sè bhâghus. Katurunan sè bhâghus-bhâghus. Orèng-orèng soleh, akadhiyâ kaulâ bân sampèyan sadhâjâ è ka'dinto panèka sadhâjâna panèka orèng-orèng soleh panèka, orèng-orèng bhâghus. Mangkana bân-parabân rèng binè' è ka'dinto panèka sadhâjâ nollè kabbhi lakè polana orèng bhâghus. La jhâ' sakènga sapè toronan dempo, Pa'. Onèng ka dempo sampèyan. Nèka, nèka Gus nèka rèng dempo. Turunan sapèna uwit, makè bâk-bâk jhubâ' sè penting dhâggi' bâdâ natna. Toronan, toronan biyasana èsak, biyasana bhâghus. Arèya sapè dempo. Jhâ' mongghuwâ. Korbhina rèya sapè dempo. Mangkana bân orèng bânnya' orèng nyarè sapè dempo kassa' polana uwit panèka. Makè ta' patè èsak, dhâggi' turunanna bhâkal sapanèka jhughân manossa panèka. Makè ta' patè èsak, bhâkal èsak dhâggi' katurunanna. Napa polè jhâ' lakar orèngnga èsak, orèngnga bhâghus. Karana orèng panèka ta' jhâu, napa bu'-bu'ân panèka ta' jhâu dhâri bhungkana. Èngghi napa èngghi? Bu'-bu'ân panèka mesthè ghâgghâr ta' jhâu dhâri bhungka, kecuali maso' ghâgghâr dhuli ètolong èsabâ' ka ka pondhuk. Sapanèka jhughân ana'na orèng jhubâ' panèka masthè ngen-angenna panèka bâdâ sè èkala' rèng towana panèka. Bâdâ. Kecuali dhuli tolong sabâ' ka pondhuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Èkènèng compo' panèka mon taronan kesset, jhâ' lakar kesset rowa dhâri korbhina jhâ' mongghu. Dhâddhi makè budhu'ân padâ, coba sampèyan ngobu sapè. Jhâ' lakar pon la kesset. Kang Majid jhâ' mongghu, jhâ' bâdâ Kang Majid nèka. Nèng dupo. Bâdâ jhughân napa pelis jhâ' mongghu. Empon la kesset. Mapotongan pangonong, ghâbâlân. Makè budhu'ân panèka kesset bân ghâbâlân. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon sè pertama, sè nomer dua, karana ghâdhurunan, karana ghâdhurunanna. Pas sè nomer tello', karana limaliha, karana soghina. Nyarè rèng binè' soghi. Nyarè rèng binè' sè soghi. Napa? Karana abâ' panèka jhâ' sakèng amodal jhâ' mongghu andi' sè èghâbâyâ modal. Untuk sementara ta' malarat. Untuk sementara ta' malarat. Mangkana sarè orèng binè' sè soghi, mon nemmo, ghi mon ta' nemmo kala' sè biyasa bhâi. Tèngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, pas sè nomer empa', èsoro nyarè karana ilmuna, lidiniha, karana aghâma, aghâmana. Orèngnga santrè, orèngnga berilmu, orèngnga ahli ibadah. Panèka ghâghirima kaangghuy è kakaluwarga. Èngghi mon pas nyarè sè tello' panèka, sè empa' panèka pas pèsettong dhâggi' raddhin. Sala raddhin, potona kèyaè. Sala potona kèyaè, pas ghi' soghi. Sala soghi, pas ghi' hafal Al-Qur'an. Malarat. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi kala' napa hasèlla kor-pokol nemmo sè jet-pèjet panèka pon ta' terrossaghi. Mandhâr moghâ kadhuwâ mempelai panèka dhâddhiyâ orèng sè pèjet, sè istiqomah. Amin, Allahumma amin. Mungkin sè ka'dinto bânnya' dhân kaulâ sè atorraghina, tapè bâdâ kèyaè, salastarèna ka'dinto Kèyaè Haji Ali Rifki bhâkal aparèng mau'idhah dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Saka'dinto korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.